meluruskan konten bulan yang lalu yang bahas speaker horeg terbesar di dunia, kali ini saya akan bahas soal sound yang terbakar di Purwosari, Pasuruan, Jawa Timur. Sound horeg ini awalnya dilakukan cek sound untuk digunakan dalam sebuah acara karnaval. Tapi ya namanya bencana gak ada yang tahu kan. Alhasil sound ini dilalap habis si jago merah. Warga yang panik di sekitar pun ikut turut membantu dalam memadamkan kobaran api. Namun kobaran api terlalu cepat membesar sehingga upaya warga tak membuahkan hasil. Menurut beberapa media berita yang saya dapatkan, awal mula api ini disebabkan oleh masalah pada genset atau korsleting listrik. Menurut kamu ini gimana? Saya ingin mendengar pendapat kamu.